ti lo. Amen. Sual pumnak zong a um ti lo. Ka sualnak na la, miding na na ser. Na ta ka si. Na ta ka si. A sung bik thisen thawngin. A sung bik thisen thawngin. Tuahsernak nih a tling kho lo. Khamhnak man cu na pek dih cang. Na thihnak thawngin kei ka nung. Na thihnak thawngin kei ka nung. Ka nunnak dihlak in kan bia. Ka nunnak dihlak in kan bia. Ka sualnak na la, miding na na ka ser. Nang ta ka si, a sung bik thisen thawngin. Amen. A sung bik thisen thawngin. Thihnak na tei, chiatsernak na hrawh cang. Chinchinnak cang, puanzar na cheu. A lian na Mi vialte lak a sang bik, thihnak na tei, na tho ṭhan cang. Tuahsernak nih a tling kho lo. Khamhnak kan sung ve dih cang. Na thihnak thawngin kei ka nung. Ka nunnak dihlak in kan bia. Ka sualnak na la, miding na na ka ser. Nang ta ka si, a sung bik thisen thawngin. A sung bik thisen thawngin. Thihnak na tei, chiatsernak na hrawh cang. Chinchinnak cang, puanzar na cheu. A lian siangpahrang, mi vialte lak a sang bik. Thihnak na tei, na tho ṭhan cang. Zeizong te sungah ka ruahmi cross ceunak chungah zeizong te ka hmuh ṭhan cang. Na pekmi tuarnak thawngin Jesuh nang lawng kan herh. Jesuh nang lawng kan herh. Zeizong te sungah ka ruahmi cross ceunak chungah zeizong te ka hmuh ṭhan cang. Na pekmi tuarnak thawngin Jesuh nang lawng. Kum thong hnih le kum 21 thawhṭhan ni thiang ni sunglawi dam tein kan phakpitu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun ah Khrihfabu tampi nan van i pum i nan mui kan i hmuh hna caah nan sinah lawmhnak tampi kan nei i Pathian nih thlaw in chuah cio ko hna seh ti kha hika hmun in van chim van langhter kan duh. Caan kan thawk hlan ah tlawmpal te keimah duhherh van chim ta ka duh. CACC nih ECBC Khrihfabu zei kan ti hnga hla fungkhat tein van kan sak piak u law hi kan hla hi mipi nih kan sak tuk ti lo caah kan hla hi a thar chuah ṭhan u sih ti kha sadu an that i YouTube chiah awkah an kan ti i harsa ngai in kan nu le hna kan pa le hna hla nan kan cawnpiak i ṭha tein a khuai zong na kan chuahpiak khawh caah kan nu le kan pa le re a theimi tha dihmi vialte nan cungah kan lung ai lawm ti kha lunglawmhnak te van langhter ka duh. A kuat zong kan kuat cang hna i zeitin anmah nih an tawlrel lai kha cu anmah kut ah va si te cang ko selaw kanmah le kam cu rian kan i limi kan nu le hna kan pa le hna nan cungah kan lung ai lawm tuk. Pathian nih thlaw in chuah cio ko hna seh ti te kha lunglawmhnak te van langhter ta ka duh. Kan biakinn pawngkam hi pehtlai in nizan tiang motor truck a neimi mithi min kan in chawnh hna i kan auh hna i nan re thei ngaingai, nan tha di ngaingai, re thei tha di mi vialte Pathian nih thlaw in chuah cio ko hna seh ti kha van chim ta ka duh i caan nan peknak nan rethei nan thadit i nan motor seh thilri nan datsi nan hman i caan nan pekmi Khrihfabu kan lung ai lawm. Pathian nih in umpi ko hna seh ti te kha hi ka hmun in van langhter ka duh i a ra lai dingmi caan zongah in Khrihfabu caah rianṭuan ding tampi a um caah Khrihfabu caah retheih i sian i thadit a sian i neihchiah chaw le va zong i sian i motor zong i sian kha Khrihfabu kan ca i herh ko, mipi kan in bochan ko hna ti te kha hika hmun in van langhter ka van duh. Kum thong hnih le kum 20 kan sining kan dirhmun kha zoh hmanh u. Tu caan bantuk hi ngaihchia ngai in mitthli he inn chungah kan rak ṭhu hna i thawhṭhan zong tuah kho lo kan rak um. Sihmanhsehlaw Pathian nih lam a kan hruai i kum thong hnih le kum 21 sunglawi taktak in thawhṭhan a tuah kho in Pathian nih caan an kan serpiak caah kan Pathian min kan thangṭhat i kum thong hnih le kum 21 thawhṭhan tuahnak ding caah an kan hlutu pumpak cio nan cung zongah kan lungai lawm. Pathian nih thlaw in chuah cio ko hna seh ti te zong van langhter ka duh i atu cu pumhnak hram kan thawk hna lai i Bible ca ka rel lai. Bible ca ka rel din hram thawk thlacam le thla an kan campiak lai i kanmah le kan caan cio te ah khan dir khawh le caan hman khawh i zuam te hna usih law ti kha sawm kan duh hna. Bible ca kan rel ta lai. Zarhpini zingka te ah nu hna cu thlan ah khan an va kal. Thlankhar lung a rak i thawn kha an hmuh i cucaah an vung lut colh, sihmanhsehlaw Jesuh ruak kha an hmu lo. Cuka ah cun zeiti ruah awk hngal loin an dir ko i cu lioah cun chikkhatte ah khin puan rang aa eihmi pahnih an pawngah an rung dir. Nu hna cu ṭihnak in an khat i mi nih cun nan thin mi nih cun mi nih an chawnh hna tikah khan vawlei lei hoih in an kun. Mi nih cun an thawh hna i zeicahdah a nungmi cu a thimi lakah nan kawl? Hika ah hin hika ah a um ti lo, a tho cang. An kalnak ding khua cu an hei phan deng i cu tikah Jesuh nih cun hmailei i a kal rih lai bantuk khin aa umter. Sihmanhsehlaw an tlaih i kan sinah tlung ve ko. Zanlei a si cang, a muih zong a mui dengmang cang, tiah an ti. Cucaah anmah sinah cun a tlung. Kan caah nihin ni hi tuni hi a zanlei a si kho cang, a si men kho cang. A tlai zong a tlai kho a tlai kho men cang. Cucaah cun caan a um lio te, caan kan neih lio te ah hin. Jesuh Khrih a sawmmi pumpak fanu fapa kan si i chungkhar kan si dingmi hi tuchun an pumpak cio kan nunnak um selaw tuchun hi a tlai cang na ca le ka ca Jesuh Khrih a sawmmi fanu fapa chungkhar si cio ko hna si ti te ka sawm kan duh hna. Hramthok thlacamnak caan si lai. Thlacam hna sih. Sunparnak le lianhngannak in a khatmi kan Pathian, tuzing caan hi Bawipa nangmah nih tikcu le caan na kan serpiakmi kan nunnak chungah a sunglawi bik, a sang bikmi na thawhṭhan ni, tuzing caan ah ngakchia bik in upa bik tiang damnak, lawmhnak, hnangamnak na kan pek caah a hung chuak khomi kan dihlak a thar in kan cungah thluachuahnak a thar in um ko seh ti hi na sinah a hmasa bik ah thla ka cam duhmi a si. Sihmanhsehlaw hika hin a um ti lo, a tho cang tiah Mark thawngṭha 16 paruk pasarih ah kan Cathiang nih a kan chimh bantukin nihin ni ah hi Cathiang he zohchun in kan nunnak hmailei kan ṭhut kan dirnak Khrihfabu kan cawlcanghnak zeizong te ah Zumtu si loin zultu kan si khawhnak ding kha a rak biapi tuk hringhran. Pathian kan bia kan timi hi amah dawt khi a rak si. Zungzal a zeizong te a kan petu amah a si bantukin hi kan tuahsernak vialte hi nikhat hnu nikhat in kan hlunhter lengmang a thar in pakhat hmanh kan nunnak nih a tlaih khawhmi a um lo. Caan tlawmpal te thihnak caah Pathian kan bia lo i kan nun a dongh tik ca lawngah Pathian kan bia. Kan tuahsernak hi pakhat le pakhat dong loin ai soisel ding tlak kan si. Sihmanhsehlaw Cathiang nangmah nih na kan pekmi, na kan chimhmi Bawipa kan nunnak lam chungah hin a caan caan ahcun min an auh tikah kei zong ka um ve lai kan ti. Nem tein an auh, thinfual in an nawl, tuukhal ṭhan auhnak kha ngai tuah. Nem tein an auh, thinfual in an nawl, dawtnak in ka sin ra tuah a ti. Dawtnak in a sin rat ding hi um sawh um ti loin tuzing caan ah a thar tein ka sinah ra u a kan ti bantukin a sin rat ding hi timhcia in kan um hrimhrim rak hau. Sa mangan hlei kua a hme pakua chungah cun Zumhnak ṭih a nungmi cu zumhnak thiang a si tiah a kan ti bantukin kan nunnak ah zumhnak thiang in kar a hlangmi kan sinak ding le kan Pathian nangmah kong lawng hi thawngṭha a sinak vawleicung fimthiamnak le uknak le hruainak vialte zong hi na thawngṭha a rak si lo. Nangmah na thihnak, na nunnak, na kan tlanhnak kong lawnglawng hi na thawngṭha tling a si. Cu ve bantukin tuzing caan ah pumpak cio kan i sawm khawhmi cu a thiangmi amah nunnak hrawmṭi dingin kan dihlak zumhnak he a lian bikmi kan Pathian na min upatnak he Khamhtu Bawipa min in zaangfah hrin thla kan cam kan Pathian. Hmasa bik ah hi bantukin a thawh ṭhan ni dam lawm te a kan phaktertu kan Pathian hmaisa bik ah min thangṭhat si ko seh. Atu cu Pathian hla in kan thangṭhat hna la le a dir kho paoh kan dir hna la a dir kho lomi zong kha kan ṭhut mun tein Pathian thangṭhat ṭi ding kan sawm hna. Cungnung bik timi in kan rak thangṭhat hna la. Cungnung bik ṭhawnnak siangpahrang bawi sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik fimnak si teitu minung lam hmuhsaktu Vawlei sem hlan um lianngan bik bawi Pennak cung sang bik a zik teitu Khuaruahhar thil vialte nan sem hlan in Rumnak vialte vawlei ro sung ngeitu Na lianngannak minung ta khawh si lo. Van. thangṭhat lai vawlei caan dongh hlan tiang. Thangṭhat Hallelujah, Hallelujah, Bawi vialte, Bawi bik cem. Hallelujah, Hallelujah, Jesuh Khrih ka Bawipa ka Pathian. Dawtnak ruangah a luangmi thisen sung misual kei caah vailam ah nunnak a pek. Chim cawk lo velngeihnak dawtnak hi thangṭhat Hallelujah, Hallelujah, Bawi vialte, Bawi bik cem. Hallelujah, Hallelujah, Jesuh Khrih ka Bawipa ka Pathian. Dawtnak ruangah a luangmi thisen sung misual kei caah vailam ah nunnak a pek. Chim cawk lo velngeihnak dawtnak hi thangṭhat Hallelujah, Hallelujah, Bawi vialte, Bawi bik cem. Hallelujah, Hallelujah, Jesuh Khrih ka Bawipa ka Pathian. Jesuh Khrih ka Bawipa ka Pathian. Bawipa nih kan zapi ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Caan tawite thawngthanhnak in caan kan van peh ta hna lai i a hmasa te thawng kan thanh hlan ah worship a kan hruaitu, music a kan hruaitu nan cungah kan i lawm tuk ti te kha van chim ta hmasa ka duh. Hika hin kan pum hruaitu chairman nih a chim bang caan hi kanmah duh paoh in ser khawhmi si lo i caan vialte a tlaitu, a control tu hi Pathian a si. Kanmah duh paoh in kan hman khawhmi khi a si hrimhrim lo. Kanmah duh paoh in hman khawh si selaw 2020 thawhṭhan zong kha kan hman khawh hnga cu mu. E kanmah nawl a si lo caah Pathian nih a rem a ti lo caah a hmang zong kan hmang kho lo i sihmanhsehlaw nihin ah sunglawi taktak in Pathian nih caan ṭha a kan pek i thonghnih le kum 21 thawhṭhan ni sunglawi hna hi vialte minung hna a biakinn thiang ah a kan phanhter i thangṭhatnak caan ṭha kan hmuh khawh caah hi caan ṭha kan petu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. A hlei a ce in tuzing ah hin aho zong nan i lawm cio lai. Kan i lawm tuk cio. Hika lei hin a ṭhumi hi kan i fiang khun zeitluk in dah lunglawmh awk a si ti kha nan hnulei zong van i mer cio u law nan sir le nan sir van zoh u law nan i lunghmuih ko lai. Lung a hmui tuk. Thonghnih le kum 20 ah thawh ṭhan hmanh kan hman kho lo i Christmas kum thar zong sunglawi in kan hmang kho lo i sihmanhsehlaw nihin thawh ṭhan ahcun hi vialte minung kan chuah khawh hi tluk sunglawi kan hmanmi cu kan i lawm tuk Bawipa ti ding khi si ko. A rami vialte nan cungah kan i lawm i nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Thawhṭhan nih a chuahpimi lunglawmhnak nan dihlak cungah tlung ko seh. A hlei tein atu ah hin nihin ah hin cun Online a van i pummi zong hi a dang ca kan um lai lo tiah ka zumh. Kan senior pastor le kan upa ṭuan hawi upa Kam Bik ruahlopi in appendix operation ai tuah caah ai pum kho lai lo dah tiah ka ruah. I a dang an i pum lo hmanh ah anmah pahnih cu online an i pum hrimhrim lai. A hlei in ka nu hi online ai pum peng ve mi si nain nihin cu kum khat hnu ah amah zong biakinn a phan kho ve i senior le ka nu hi online ai pummi an si. Sihmanhsehlaw nihin ah cun kan upa upa kam bik le kan senior an si lai dah. Senior siseh upa kam bik siseh Online na kan telpi kan i lawm tuk. A dangdang kan thei lo in nan i tel sual zongah online a kan telpitu nan cung zongah kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Senior zong Bawipa nih damnak an pek cuahmah i na member he caan rau lo tiah Bawipa nih tonnak a kan pek ko lai ti kha kan i ruahchan i kan i hngahhlang ko. Bawipa nih damnak in pe ko seh ti kha van chim ka duh. Upa Kam Bik zong Bawipa nih dam tuannak in pe hram ko seh ti te zong kha hika hmun te hin van chim ta kan van duh. Zei hlan te ah lunglawmhnak taktak a simi cu hi tluk thawh ṭhan ni sunglawi ah member thar kan nei i cu hna cu kan van dong ta hna lai i Bawiram Ceu a pa cu a phan rih lo Indianapolis in a van rami an si i Thawng Ceu nu Pu Ṭuan Cung nupi i a ṭa le an si. Family chungkhar panga an si. Viber group te an hmuh cang lai. Bawiram Ceu le a nu a van i pum khomi vial kha zaangfahnak tein van kan dirpiak ta u law kan van in dong ta hna lai ECBC Khrihfabu nih. Kha van zoh cio hna u kha zapei van beng ta hna u sih. Si kan i lawm tuk nan ṭhu kho. Bawiram Ceu nu nan pa um rih lo caah hika hmun te khuasa ding in nan ra i ECBC Khrihfabu nih lunglawm tein kan in don hna kan in welcome hna ti te kha van chim ta ka duh. Hika nan ra i kan i lawm tuk hringhran. Hika te hin khua kan sa ṭi hna lai, ngaihchiatnak lunglawmhnak kan i hrawm ṭi hna lai ti te zong kha van chim ka duh i hika khua hin nan rianṭuan kawlhawlnak zongah Bawipa nih hlawhtlinnak in pe hna selaw lei thluachuah van thluachuah nan hmuh ve nak ah cang ko seh ti zong kha thla kan in campiak hna. Bawiram Ceu le a nau le zong hika hin degree catang sang hna an lak khawh nakhnga an cacawnnak zongah Bawipa nih a thluachuah he lam hruai ko hna seh ti kha welcome nak te he lunglawmhnak te he van chim kan van duh. Kan i lawm tuk hringhran. A si ahcun a dangdang cu nan min kan chim kho men lai lo nain Pa Biak Peng Richard nu te Susia bawmtu a si i Pa Biak Peng siseh a dangdang Springfield lei in a van kan pumpi ding zong an um tiah kan theih i kan van in dong manh deuh hna lo i a van kan pumpi mi nan um ahcun Pa Biak Peng he siseh a dangdang a kan pumpi mi zaangfahnak te nan umnak hmun te van kan dirpiak ta law kan van in dong ta hna lai. Amah lawng a dir khika zong khin an rak dir. Kan i lawm tuk khah zapei bengnak ten van dong hna usih. Si kan i lawm tuk hringhran. Khika lei te a dirmi kha Springfield ah Sungku Pu Joel Van te chung i an hawi le an si i hika Springfield lamhla Springfield si lo e hika Indianapolis lam i Springfield ah khin sushi ṭuanmi an si i tuzing thawh ṭhan ni te ah kan min hna kan van i thei tuk lo nain nan van kan pumpi khawh i kan i lawm tuk. Pa Biak Peng siseh Hriangkhan khuami si ani he hi bantukin thawh ṭhan ni sunglawi ah nan van kan pumpi kan i lawm tuk hringhran. Nan kawl nan hawlnak ah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Hi bantukin hi ni sunglawi ah nan kan pumpi kan i lawm tuk. Nan rat lei ah Pathian nih lam an hruai hna bantukin nan kir lei nan rian hmun nan inn lo te nan phak tiang Pathian nih lam in hruai ko hna seh ti te kha hika hmun te hin van chim ta kan duh. Kan i lawm tuk hringhran. A si ahcun atu cu Reverend H. John Van Nun Tluang le chungkhar van dir ta law kan lawmhnak te zapei van beng sih. Eh, kha zapei van beng piak ta hna usih. Kan i lawm tuk hringhran nan ṭhu kho. Reverend hi zeitluk dah a sunlawi hi mi tampi zong kan i fiang cio lo nain Pathian a rian nan ṭuan piakmi nih an cawisan hna i kan hnu zarh ah sunglawi taktak in Pathian rian ṭuantu tling sinak Reverend dirhmun tiang nan kan lakpiaknak cungah kan i lawm tuk hringhran. Mi tampi Bible sianginn an kai nain pastor ṭuan lomi an tampi ko. Pastor rian kha Reverend Ṭial Lian nih a chim bang kum khat chungah thong thum reng lo nih American ram ah an chuahtak a ti. Cu bantuk lio ah fek tein a rian nan ṭuanmi Reverend tiang lak kho in lungtak thintak in Khrihfabu le a ram ca nan ṭuannak cungah kan i lawm tuk hringhran ti te kha van chim kan van duh. A si ahcun lunglawmhnak kha kan van peh ko lai. Nihin hi tluk sunglawi in thawhṭhan kan hman lio ah naih hlei si loin siannak le Pathian dawtnak ruangah thawhṭhan caah a hlutu hika hin satluang te chung siseh, komang te chung siseh, patling pa te chung siseh, ima te chung siseh, Eden nu le pa si hna seh, Pu Joel Van te chung si hna seh, zaangfahnak tein a um khomi paoh kha van kan dir piak law zapei bengnak tein kan kan van in lawm ve ta hna lai. Eh, kha zapei van beng hna usih. Siseh. Kan i lawm tuk hringhran. A ho paoh khi nan pek zat te khi a pek ding a neimi kan si men ko lai, an si men ko lai nain pek duhnak lungput nan nei i Khrihfabu ca le Pathian caah nan i sian caah kan i lawm tuk. Nan i siannak a theitu thluachuah pe khotu Bawipa nih a let tampi in thlaw in chuak ko hna seh ti kha van chim ka duh. Hika hin kan umang hna cu kan chim lengmang. Nihin tiang dam ding i kan ruah lomi kha a ṭhawng chin lengmang le kan i lawm tuk. Bawipa nih damnak le nunchan saunak zong in pe ko seh. Pastor ordain lak hi kan senior a lak lio ah khan Mirang pawl cu an si le a tel zia zong khi kan thiam lo le a theih zong khi kan thei tuk lo. Sinain kan senior ordain lak cu a sunlawi ve nak cu member nih kan theih dingah American CBC USA Khrihfabu 116 a ummi ah hin ABC nih American Baptist Church nih ordain an pekmi cu pali lawng an si. Cu chungah kan senior he ai tel cu. Kan senior pastor Reverend Sidu Kam Siama Chiazi pakhat cu ka thei lo ka philh sual. Ma cu lawng hi American Baptist Church taktak nih an pekmi hna hi an si. Cu tluk cun sunglawi cu kan lak piaknak a lawmh zia kan rak thiam lo. Ei tutan ah hika hin assistant pastor ordain a kan lak piakmi rumra a va neih ning le kanmah le kan theih ning le kan thiam ning in a kan lak piak tikah khin nan i lawm tuk cio rua tiah kan ruah i kan i lawm tuk hringhran. Reverend Tial Lian zong biachim a thiam. Cucun a hlei in kan van a ṭhatnak le assistant pastor van ṭhatnak cu GS le president bak a kan hruaitu bak. Hi ka kan senior an zoh lio kherte ai ton i a ca thlacamtu kan pilpit thiang i an dirmi cu a sunglawi kho tuk. A ropui kho tuk Pathian tinhmi khi si. Cu ni te ah khifat nu birthday i pangpar a hlut hoimi cu vei ah zusa le chilham ti bantuk khi si lai holh cun mu cu tluk cun ai remmi khi si i a rian nan ṭuannak ah Pathian nih ṭhawnnak fimnak thiamnak cahnak in chap ko hna seh ti zong kha van chim ka duh. Mah belte cu vei ah a secretary le keimah zong kha kan van i palh nawn kha aw. Nu pawl zong kha puan te van i zonh deuh ve ding khan i zawn deuh lo le pakhat lawng kha van ei ve le sinain minung cu palh kho kan sinak te kha ko du bawipa nih chim tawn kha palh kho kan si. Kanmah palh lawng si lo Reverend Tial Lian kha a fum tuk cu van chim ngam si lo ṭha cu ma kha Sa Ceu Lian tha kan tlawn lio ah vei ah kan senior pastor Reverend Tial Lian Lian hi cu kan member nih an ngaih lah tuk te a holh lo tuk le a va leng ko hna le chawn sisai lo sau tak ṭhut hmang le kha an lungre thei tuk te amah len khan du sisai lo ti la um lo ko ra van ceih hrep usih amah fum tuk le si ti kha van chim ka duh. Kan mino siseh nu siseh ordain lak ni ah sunglawi taktak in hla ṭha tuk nan remhmi cu nizan ah Joseph pu nih remrem pa nih ka hmai hnga ngai te ti le anmah lei holh mu Vei kan hmai hnga ngai tak GS hna president hna MC council hna an rat tikah khan nan hlaremh mi a ṭha a thiam zong nan thiam i kan i lunghmuih tuk ti kha tuchun te zong ah hin van chim ta ka van duh. Tutan thawhṭhan hi kai lunghmui tukmi cu ka bia sau nawn ko he thawhṭhan cu tukum ah tu lawng kan hman ko lai caah mu thanh ding tampi rih hi aw lungsau tein satlung nih thawngṭha tawi tein ka chim ko lai te. American ah kum 11 kan umnak si i thawhṭhan hi voi 11 kan hmang tinak si i cu ahcun Bawipa thih zan ning ani zan hi tutan lawng bak hi kai pum kho second sip ah ka ṭuan. Cu hmanh cu Jakob pa nih a van ka auh pah chomi Khrihfabu herh pah he ka van rat khawhmi khi si. Ei cu i kai ruahmi cu khika motor ka van pak bak ah khin a phung men in Khrihfabu hna hruaitu ka si i thawhṭhan Bawipa thih ni zan lei pumh mah ka van theih setsai lomi cu Bawipa ka ngalh tuk ka palh tuk ka ngaithiam ti kha inntual bak hin thla ka van cammi khi si. Ei Pathian zong nih a ka ngaihthiam lai i nanmah zong nih ka ngaithiam ko ti kha ningzak lo te khin van chim khi ka duh. Kan service zong a ṭha solo tete an thiam. Makha zan ah khan kai lunghmuih ngaimi cu thawngṭha cheu nu pi tum cer solo nan rak thiah tirah hin ka lungre thei bak cu a tha hi thir tuk lai le a sa kho lai lo le an thiah nolh tikah khin a duh ti lai lo ti khi ka phang le an thiah tirah hin thla ka cam piak ve. Sinain nizan tini ning a zan ahcun solo an thiah le a tha pakhat hmanh thir ti lo le kai lunghmui taktak kha a thiam zong thiam tuk a hla zong ṭha tuzing te zongah na tha thir ti lo le kai lawm tuk ti te kha ka hei chim i kai lawm taktak khi si. Umang te chung hlaremh belte kha an thiam bak a hla ṭha bak An ti kho thai rua lo ka ti la voi thumnak ah cun an van chuah le a ropui taktak si. Kha bantuk hlaremh kha kan theih bal lomi a hla cu ka theih nain nan remh ning te zong a ṭha i kha bantuk service ah kai tel voi khatnak American ah a si tikah khin kha bantuk in sunglawi te nan family in hla nan kan remh piakmi cung zongah kan i lawm tuk hringhran ti kha van chim ka duh. Eden pa nih kan upa Van Kil nih thawngṭha sunglawi taktak Bawipa thihnak le a nunnak i kan ca ai peknak ah hin kan dir kan dir ve taktak maw ti a kan cawnpiakmi cu philh awk a ṭha lo. Mi an ngaihchiat tikah an lunglawmhnak a si tikah khin anmah zawn te kan i dir ti lo cu kan hrawmpi kho hna lo cu. Mi cu a nu thi ka nu kha thihter ve hau, a pa thi ka pa thihter ve hau, a nau thi ka nau thihter ve hau. Cuka zawn lawng ah cun kan hrawmpi khawhmi hna kha si i Jesuh nih a kan tlanhnak le a temtuarnak ah hin kan i hrawm kho maw timi cu kan i lawm tuk hringhran ti te kha van chim ka duh. Tuzing service a ṭha taktak arkhuang ah thawngṭhu pa nih sang taktak a kan tonghpi le van hem nu belte a thil hrulh tu kha hla sang tak arkhuang hla cu sang pawl sila a sang taktak kha si. Service a ṭha u ṭha kha Pathian ai phuang tiah ka ruah. A thawngṭha chim caan ka zol mi ni 44 bak chim le arkhuang pumh thawngṭha chim a sau cem sila ka ti le ani chuak taktak tu kha Pathian nih a hman. Ngai lunghmuih ngaimi cu Van Hnem nih Van Hnem pa nih hell tla dingah hruaitu na si tiah a mang ah a ka manh le makhat i a ka chimh khan teiman ka thluk ve ca ka rel deuh i thla ka cam deuh timi cu thazaang taktak khi a si. Capo a lo nain mu i na kan chimmi kha bantuk tete na chimmi zong thazaang tampi kan i lak ti zong kha tuzing ah hin van chim ka duh. Mizaw caah thongtla caah zapi ca thlacamtu nih thla van kan campiak te ko law. Nihin ah kan sin te ah pum an duh ve sihmanhsehlaw an dam lo ca sizung ah an um, thong an tlak ca thong chung te an um, thla van kan campiak ko law ti te zong kha van chim ta ka duh. Cheuhra cheukhat building caah tuzing tiang zong tor in nan pek kan i lawm tuk. A petu vialte Bawipa nih le tampi thluachuah in pe ko hna seh. A hlei in CNF CNA kan miphun ca nan peknak cungah kan i lawm i CDM ca nan peknak cungah kan i lawm tuk hringhran. Miphun ca kan ṭuan khawhmi cu hi dawh si ko he kan hawi cu aw ti lo le rawl lo in hmun dang ram dang hna an zam lio ah dawh nang le kei cu serem tuk in bu le sa kan ei serem tung kan i pum ko hi pe ko hna usih ti kha ka van in sawm hna i a hlei tein Kalaymyo hrawnghrang ah atu ah a buai cuahmah mi bawmhnak caah CCSO kan pale nih an tawlrelmi zong ah hin kan ti khawh tawk pek zuam ko hna usih, hlut khawh cio zuam ko hna usih ti te zong kha tuzing ah hin ka van in sawm hna. CYO kan fale hika hin CYO puai um ding a si caah local CYO pawl tournament mi zuainak ding kha zarhchiar te tuah ding an si i team team nga hrawng khan si. Cu ahcun lente ai celmi a zohtu tete kha Mirang zong a zohtu an um ve lai caah khan a tlang i ṭhumi tete cu hmai huh te kha hmur huh te kha rak kan huh piak ko law complain um lonak dingah ti kha CYO nih an van i nawl hna ti te zong kha van chim ta kan duh. Tuzing ah hin Bawipa thawh ni a si i Bawipa zanriah kan hmang tawn nain tuzing hi cu kan hmang kho lo. Hi cucaah cun sihmanhsehlaw Cerku Van Lian Cung nu nih thawhṭhan ni ti hin ka birthday ca a si Bawipa zanriah kan hman rih lo zongah ka birthday ca tiah ti dollar 100 a kan hlut cu lawng a si lo. Hika hin Estra nungu nih Estra cu an tam ngai caah mu Estra mutant awng i a fanu khi thawhṭhan ni te a birthday si caah hika pilpit cung pangpar te zong hi a kan hlutmi si kan i lawm tuk hringhran. Cerku siseh Esther siseh hika hmun tein happy birthday kan van in tuah hna. Bawipa nih nunnak nun chansaunak le damnak in pe ko hna seh, thluachuah in pe ko hna seh ti te kha hika hmun te hin van chim ta kan van duh. Thawhṭhan a si i zanriah kan i hrawm hna lai. A kan hlutu nih sunglawi tuk in an kan hlut ho hmanh zanriah ei lo i lawi lo tein upa Ṭhalian Cung le upa Van Ṭha Ceu nih rethei taktak in an kan order piak an kan timhtuah piak ho paoh ei ta cio te hna usih ti kha kan van in sawm ta hna. Hmaizar zong hi bantuk tein sunglawi tein amah kan thangṭhat khawh ṭhan nakhnga zarhkhat chung nan nunnak Bawipa nih lam in hruai ko hna seh. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan zapi tein kan dir hna lai i thangṭhatnak hla 142 kan sa hna lai. 142. E. lai ni kha a phan cang lai. A nung, a nung, Khrih Jesuh a nung ko. Kan i chawk bia kan i ruah, ka umnak kip ah khan. A nung, a nung, khamnak kha pek awkah ka hngalhnak na ka hal ahcun ka lung chungah a um. Lawm tuah, lawm tuah, maw Khrihfa fakpi in thangṭhat tuah. Hallelujah tiin Jesuh Khrih Siangpahrang cu a kawlmi vialte ruahchannak le bawmtu a si. Ahohmanh amah tluk ṭha cu an um lo. A nung, a nung, Khrih Jesuh a nung ko. Kan i chawkṭi bia kan i ruah, ka umnak kip ah khan. A nung, a nung, khamnak kha pek awkah ka hngalhnak na ka hal ahcun ka lung chungah a um. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tling cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Jesuh a tho, lianngannak in ral kha a tei hna. Mithi khua in thihnak teitu Bawi a tho, a mi pen awk ah khan a zungzal a nung. A tho cang, a tho cang, a tho cang, a tho cang. Hallelujah, a tho cang. thawhṭhannak in ral kha tei hna, tei hna. Mithi khua in thihnak teitu Bawi a tho, a mi pen awk ah khan a zungzal a nung. A tho cang, a tho cang, a tho cang, a tho cang. Hallelujah, a tho cang. Zapi te thlacam hna usih. Lianngan sunparnak a khatmi kan biakmi kan Pathian Bawipa. Nihin ni na thawhṭhan ni sunglawi caan hna sungah na fale ECBC Khrihfabu ngandam lunglawm tein Bawipa nangmah na kan phanter caan na cung kan i lawm i na min kan in thangṭhat hringhran ko. A liam ciami caan chungah ka Pathian zawtfah hrirai zawtnak ṭhalo um ko hmanhseh ECBC Khrihfabu member dihlak nangmah nih na kan humhim, na kan umpi lam na kan hruai i a zawmi hna zong nih Bawipa ka Pathian nangmah lamhruai umpinak thawng in dam tein an um ṭhan hna caah Bawipa nangmah umpi lamhruainak thawng a si ti kan hmuh tik Bawipa na cung kan i lawm tuk hringhran. ECBC member dihlak vialte hna ngakchia bik upa bik tiang hohmanh tlawt lau lo tein Nihin ni na thawh ṭhan ni ni sunglawi hna zongah ka Pa nangmah nih ngandam lunglawm tein na kan phanhtermi kan hmuh tik hin aw ka Pathian na cungah ka lawm i na min kan thangṭhat. Ka Pathian kan pastor pa zong nihin ni ah Bawipa ka Pathian a liam ciami caan chungah lungretheih ngaihchia khuaruahhar sang kan um ko hna. Sihmanhsehlaw ka Pathian nangmah nih na umpi i nihin ni ah cun Bawipa dam ngai le ṭhawng ngai in thawngpang kan theih tikah hin Na cungah kan i lawm tuk hringhran. Hi pin lei zong Bawipa nang nih lamhruai law umpi zungzal law. Bawipa kan Pathian a min bar hna le Bawipa Khrihfabu hawi dawt hna kan sinah ngamdan ngandam lunglawm tein muihmai ṭha rohlan te kan hmuh khawh nakhnga ding caah Bawipa nang nih umpi rih ko. Culawng si lo ka Pathian ka Pa nihin ni ah nangmah kan in thangṭhatnak hmun ah ka Pathian Nangmah sinah kan rak lawng si loin kutput chawva tlawmpal te nangmah sinah kan rak in pe. Hi chawva hi tlawmte si ko hmanhseh Bawipa nangmah nih thlaw kan chuahpiak law na peng na ram kauhnak caah Bawipa nang nih thlaw kan chuahpiak. Petu hna vialte hna zong Bawipa nangmah nih ngandamnak thluachuahnak an ṭuan an hawlnak thluachuahnak he chapchin ko hna te sin thla kan cam. Kan Pathian cu lawng si lo cheuhra cheukhat in siseh hawlsaknak ca siseh zeidang dang Bawipa nangmah sin an pechantu vialte hna na fale cungah ka Pathian nangmah nih na sunpar lianngannak kha na langh ṭhan i Bawipa nih chungkhar khar ah Bawipa thluachuah an hmuhnak ah Bawipa nangmah nih canter ṭhan law nifatin an ṭuan an hawlnak ah Bawipa kan Pathian nangmah caah an i pumpeknak ah Bawipa ka Pathian, nangmah nih Bawipa nifatin Bawipa thluachuah za he lam hruai zungzal ko hna na sin thla kan cam. Ka Pathian, nangmah nih ka pa kan caan a tangmi zong Bawipa nangmah nih lam kan hruai law kan umpi ko tiin aw kan khamtu Nazareth Jesuh nih min thiang lunglawm tein thla ka cam ka Pathian. Thinhunnak daihter khotu thisen kan ca. sak kho lo thisen hla dawh ka sak lo van in nuam ah chun le zan um ti loin thangṭhatnak hla kan sa lai a zungzal in. Sual thiannak ca saram thisen cu zungzal caah tling lo. Jesuh nih mah thisen thengte put in zungzal caah pek cang. Vanmi sak kho lo thisen hla dawh ka sak lo van in nuam ah sun le zan um ti loin thangṭhatnak hla kan sa lai a zungzal in zungzal in. Nang le kei sual ruangah maw sual ngei lo van bawi van hiang cu Vailamtah cungah misual bik bangin nun lio tiang pekmi thisen. Vanmi sak kho lo thisen hla dawh ka sak lo van in nuam ah chun le zan um ti loin thangṭhatnak hla kan sa lai a zungzal in zungzal in. Zungzal in. Zungzal in. Zungzal in. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sertu na si kei tla ka si. Thlacam in nangmah kan hngah lio ah nangmah duhning tein ka ser ko. Thlacam hna la. A lianngan bikmi ka biakmi Jehovah ka Pathian, na min thangṭhat ko seh, sunparnak lianngan nan ta zungzal ko seh. Bawipa, kan lawm tuk hringhran. vawlei mi a chuahpimi zawtfah ngaihchiat lungtheihnak vialte lakin ECBC Khrihfabu hna zong hi na kan kilven na kan dawtnak in tuchun tucaan hna zong ah a sunglawi tukmi thawhṭhan zing hna zong dam le lawm tein phak lawng si loin na biakinn thiang khat tein ka phak kan i pumh tikah hin Bawipa nangmah dawtnak thawng si kan lawm tuk hringhran. Bawipa tucaan hna zong kan santlai lo bik pa hna zong nih Khrihfabu ca thla cam ka timh tikah hin ta kan hngal dih hi hiya ka thiam in le ka fimnak ka ṭhatnak maw santlai bik sihmanhsehlaw nangmah nih ka dirpi law ka chimrelnak ah nangmah nih thlaw ka chuahpiak law ngaitu caah ṭhum santlai si khawhnak ah zong thlaw ka chuahpiak ko tiah hmasa bik thla ka cam. Bawipa ka Khrihfabu cu na ka dawt tuk hringhran i mi hmasa kan pale nih minung pakua hra te nih an rak dirhnak tein thluachuah a peknak hna tu hna zong kum hra zeimaw a si ko nain minung thongkhat dengmang ka phak tikah hin aw ka nuam hringhran ko. Bawipa kan Khrihfabu hi lungkhat thinkhat te bu khat te ka ṭhut tikah hin a nuam tuk hringhran. Hi pin le zong ah hin kan Khrihfabu hi ka tam thluahmah ka thluahmah zongah Bawipa nangmah thluachuah a si ko i i ṭhen a rawi lo tiah karlak ah duhfah kauhnak le bia ṭhalo ruat lo tein lungkhat thinkhat te a pum khomi Khrihfabu ka si khawhnak kha ka pa na dawtnak hmang ka kilveng ko thluachuah ka pek ko tiah ka pa sin thla ka cam. Aw Bawipa tu caan hna zongah hin ka senior pastor pa hna zong thling le reng ruang dam lo tuk ah hin ka biakinn area pi biakinn pi nih hin a hlam tuk hringhran ko lai i Khrihfabu vialte nih kan ngai tuk hringhran. Bawipa a ca thla kan campiaknak le Khrihfabu hawikom vialte san piaknak hna cu thluachuah na pek i tu hna cu ṭhawng a um ti thawng ka theih tikah hin kan lawm tuk hringhran. Pin cu ṭhawn chin lengmang a um i atu thla chung hrimhrim hna zong a chuah i cutin Khrihfabu hawikom hna sinah lunglawm hnangam tein kan phak pinah a rian thiang hna zong tlamtling te a ṭuan ṭhu ṭhan i cuhlan nak hmanh in ṭhawng deuh cak deuh in thianthar a ṭhawn khawhnak hnga tiang in Bawipa nang hung kan hman piak ko ti zong a ca thla ka campiak. Tucaan hna zongah ka siṭem pa saitluan ca zong thla kan cam bantuk in sin pastor um lo kar zongah Khrihfabu ṭha te vawlei le biaknak le a kenkip ah kan zulh kan khalh tikah hin Bawipa na sinah cun retheihnak le thinhannak ca zong kual sihmanhsehlaw Bawipa nangmah min in Bawipa nangmah cawnpiak law lung a lungtu van ngamter ṭhan law cucu hmailei caan zongah hin nangmah kha philh lo tein Bawipa nih kumpi ko tiah theih khawhnak kha zong a ca thla campiak. Nazareth khat hna zongah khan a sunglawi tukmi Reverend hna zong kan pek tikah hin amah chungkhar lawng si lo Khrihfabu pi nih kan lawmhpi tuk hringhran. Bawipa pin le zongah Khrihfabu caah a lungthin ruahnak dihlak te hman khawhnak hnga le a lungthin zeizong te thiang thlarau van ṭuan law kan Khrihfabu ah pasal ṭha si lawng si loin pawngkam Khrihfabu ca miphun ca siseh ramdang mi pawngkam ca zong siseh ṭhem santlai a si khawhnak hnga tiang a nunnak hong ka hman piak ko ti zong an ca thla campiak hna. Bawipa atu kan Khrihfabu chung kan nu le kan pa minung tampi hna zong hi rian ṭuan kho hna tikah hin Bawipa nangmah dawtnak thawng a si. Rian ṭha ṭha an ṭuan kho. Bawipa hi an ṭuan tikah hin minung sinak cun lahkhah kei a za timi si hrimhrim loin zei thil pe te hmanh hi Bawipa rian ka ṭuan ti tiah an hngalh khawhnak hnga le dinnak felnak le daithlang lo te an ṭuan khawh i cu an ṭuanmi nih cun company hna ong tampi hmuh i bawte he hna lunglawm hnangam tein aa lawmmi a ṭuanṭimi si khawhnak kha tiangin Bawipa ka nu pa vialte hna zong na dawtnak van cawnpiak hna law umkalnak zong ah hin sukdennak hna zong a tonsualnak nan kilveng ko hna ti zong ca thla ka cawnpiak hna. Bawipa atu ka fale hasung kai liomi cung hna zong ca thla ka cawnpiak hna. American ram ah hin hi tluk hna i ka fale siangkai khawhmi hi amah zong nih ruahnak tampi he lungthin he an nei i kanmah fimthiam lo Bawipa thawng in si ti tu kha hngalh khawh nak hnga tiang van cawnpiak hna law hi cawnnak chung damnak fimnak thiamnak pe hna law hika ram vawleicung ram cu sualnak palhnak a tam tuk i nuamhnak a tam tuk bantuk in ka fale nih a pingpai an kal sual nakhnga lo a kal sualmi hmanh hi nupa thlacamnak le Pathian duhnak tein an kir khawh ṭhan nakhnga le cun a phanmi hna zong nih aw kei cu hi hi cu ka ṭuan ngam ding si lo Bawipa lawnglawng hi ka duhmi si ko ti tu kha mah nih khan chunglei in chiat thleidannak kha an neih khawh nakhnga tiang ka pa nang nih van cawnpiak hna law ti cun rian ṭha tein kan cawnpiak kan tlaihpiak hmailei ah Khrihfabu miphun ca tiang kan dirpiaktu nusen ṭha pasal ṭha si khawh nakhnga tiang an ca thla ka campiak hna. Ngakchia tete hna zong an ca thla ka campiak hna. Ngakchia te hi minung tampi thluachuah na ka pekmi si. Hi thluachuah na ka pekmi hi zohkhenh ka thiam hna lo ahcun nulepa ca Khrihfabu ca miphun rawktu hna an si sual lai caah Bawipa nangmah nulepa hna nih hin an hmet lio te a zohkhenh zia an thiam khawh nak hna Bawipa an cawnpiak hna law rian lawng in pawcawmnak kha a si lo caah an fale hna an rawk sual ahcun tak an caw kho ti lo. Cun atu ten ka nunnak cu Bawipa nih kan khan piak ko. Cucaah ngakchia zohkhenh a ti tein ruahnak lungthin nei i ṭha tein a zohkhenh thiammi a si khawhnak le nun zadawh te dinnak in ka fale a ṭhangmi an si khawhnak tiang in Bawipa nangmah nih zohkhenh thiamnak pe ko hna ti zong in an ca thla ka campiak hna. Bawipa hika hin kan Khrihfabu hna zong nih hin mission rianṭuannak tampi kan hmaithlak hna. Nihin tiang a thawngpang ṭha tein kan thei hna. Hi tile dawtnak te an pekmi chungin nangmah nih thluachuah an pek piak i kuzale te rianṭuantu hna thlahmi cungah Bawipa nangmah lungthin chungah rian na ṭuan i minung tampi tlai kho ding le a tlaih hna ti thawng zong ka theih fawn hna i cuticun Bawipa Hmailei ahcun Khrihfabu tiang a dirh kho i a rawk kho ti lomi Khrihfabu tiang ser khawhnak ah tiang na thluachuah pe ko hna. Cun hi zu hna le hna in siangkai limi hna zong hi a pechanmi bawm chanmi hna zong an um. Hi a pechantu vialte cung kan nangmah tu thluachuah pe cio ko hna. Siangkai limi hna zong ṭha te sianginn kai in dih in cute cun na rianṭuannak hi a ṭuan i theipar tampi na ran kawhnak a pha khomi a ṭuan khomi si khawhnak tiangin an ca thla ka campiak hna. Bawipa vawleicung zong in chianhar lungthin zong a fan a si bantukin kan Khrihfabu chungah hin a zaw a fakmi zong an um len i Bawipa min ka thei thlu hna lo. Pa hum hna zong tu tiang dam lo hi hna zong hin damnak pe law rohlan hrim hna zongah chungkhat hna lunglawm te thu dimi si khawhnak ah ca thlan chan piak. Cun Austin pa Austin pu hna zong te pi kan dam dam lo hmu te ka hin kan ngaihchia tuk hran ni ni khun hna lawang cun ka hlam khun sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih damnak na pek chin lengmang hna le hna zung law hnang ten a kan pumpi kho la caan Bawipa kan hna a ngam ko Bawipa si ca cun kan Khrihfabu hin ngaihchiatnak lungthinnak an tampi zong um ko la zawfak an tam ko la a lungthinnak vialte Bawipa na tuarpi hna law damlo innchungkhar a ummi seh khat min zong si hna seh damnak mai pe cio ko hna ti zong in an ca thla ka campiak hna. Bawipa hika Khrihfabu nih hin kan phu kan tawk lo in hika hmun ah hin area kaupi eka hleng a ro hna kan pek tikah hin Bawipa kan hran ko ni biakinn pi hna na kan sak piak i cu pe tu hna center lianpi hna zong Bawipa ka van hmuh tik kan hran ko a chungah hin lentecelhnak siseh eka hleng a chung hin ngakan siseh pangpar siseh thingkung siseh a phunphun tikah hin Bawipa zoh ah hin lung a nuam tuk hringhran ko. Hi biakinn pi hi a zohkhenhtu cu minung kan si caah Bawipa nangmah tu nih a zohkhenhtu thiam khawhnak kha kan minung pawl siseh Khrihfabu vialte siseh ka ṭavuan a si ti ka ṭha tein a zoh thiam in a hngalh khawhnak hnga le a kilven thiam khawhnak hnga tiang in zohkhenh thiamnak pe hna law hi biakinn hi hmailei caan dongh tiangah rawk lo tiang khawhnak hnga le Tasin fapa nih hin kan pu kan pa hna thluachuah a si ti te kha ai hngalh peng khawhnak kha hngalh hngalh cinnak pe ko hna law hi biakinn hi kan Khrihfabu kan i nuamhnak kan hnangamnak ṭhatnak pinah Thiang Thlarau nih kan umpi lawng si loin vancungmi hna nih a ṭum an kainak biakinn pi a si khawh nakhnga zong thlawng na kan chuahpiak hrimhrim ko ti zong ka ruahnak in Bawipa kan lawm tuk hringhran ko. Bawipa tu caan hna zongah na pawi kholim hna zong nun tampi um ko la na pawi kholim hna zong rauh hlan hrimhrim na pawi khawhnak a ning nak khawhnak hnga zong thluachuah pe hna law cun pum chung i pum lawng um hna zong ruak sualnak le dia sual um sualnak Bawipa nangmah nih kilveng piak hna dam te hnangam te na ne khawhnak kha tiang in an ca thla campiak hna. Bawipa atu ah kan Kawlram ca thla ka cam. Ka Kawlram cu atu ling hi chiat hlat run thenak lawng te a si ko. Vawleicung pumpi nih a cuanhmi si i vawleicung pumpi nih a nge ka chiatpimi si. A tem tuartu cem cu rammi si i cutluk cun a tem tuarnak a si. Meithal in Bawipa ni se zan chiat thawngpang leng peng i a thimi hi a tam tuk cang i hmapumi zong a tam tuk cang. An tlaihmi hna zong hi a tam tuk cang. Bawipa si caah cun hi a thimi vialte hna Bawipa nangmah tu nih ram a ṭhat ram a ṭhatter ko lai i ram ṭhat tikah ram ca miphun ca miralṭha an si ti langhternak hna zong nangmah nih na hngalhter hna lai i tantakmi chungkhar hna zong Bawipa nang va hnem ko hna. Hi kan ram ca hin sandahpitu vialte na lungdong lo hin piah cuahmah ko i piah cuahmah hna zong an tuk an den hna i hi tluk in an vuak hna i uitha le artha in an hnuh tik hna Bawipa ka lung a rawk tuk hringhran ko. Bawipa hi caah cun khatluk an tuar ko bu zong Bawipa lungdong lo tein ram dawtnak an nei peng ko ti kan kan lawm tuk hringhran. Bawipa santa piah tikah hin zung hna kha rian hna a ṭuan khawh lo tikah hin ei awk dih awk a har ngai la ti cu a fiang ko. Bawipa cu caah cun zu te le va te hmanh ei awk ne lo a chia lomi Pathian a si bantukin minung ka suan ka pannak um lo ka ram ṭha seh ti ruang i auhunnak chawhvan a si ko ca Bawipa nangmah tu nih sanda pimi vialte kan lung ṭhawnnak pe hna law cucun a din einak khim te ah pechantu hna lungthin cu ka pe hna law cu pekchanhnak hna cu Kawlram rum hna nih hin a ting te a thong thong an pek hna pinah a dangdang hna zong an pek cio hna i a ram hnihnak ram thumnak hna zong ah ti te pek hna lungthin te kan Bawipa pechantu vialte kan i lawm tuk hringhran. Hi pekchanhmi te hna hin Bawipa a va deih lo sual hmanh ah Bawipa khuate lei mi hna nih hin te si khua chung an pe na bawm i hmunkhat te hrawmṭinak eiṭinak hna nih te Bawipa ka lawm hringhran ko. Bawipa pechantu vialte nangmah thluachuah pe ko hna. Tu hna zong a bawi tuk caah khan palik bawi hna le ralkap bawi hna palik tampi hna zong si India duh tikah khan tlaih le khih kha a ṭhi tuk cang caah khan India ram siseh Thailand ram siseh kan kip an zam cang. India ram i a zammi refugee vialte hna zong minung an tam tuk cang. Mizoram hna a tuahtu hna caah cun zaangfah tuk in chia tuk si ko sihmanhsehlaw mithmai pan tein a kan dawt le a kan lehkhan te kan lawm tuk hringhran ko. Bantuk dawtnak an ihnak cung Bawipa nangmah tu thluachuah tampi pe chin lengmang ko hna law hi bantukin Thailand ram hna zongah minung thonghra renglo pi tu hi ramtang a vakvah cuahmah ko i lungpang tang le thingtang hna a vakvai cuahmah ko. A cheukhat cu Thailand ram hna pe kan an tim cang i cu zong cu Thailand cozah nih khan ṭha tein a rak lehkhan khawhnak kha cozah hna lungthin cu rian ṭuanpiak ko. Bawipa ka Kawlram cozah sining cu Bawi na kan hmuh dih ko. Min Aung Hlaing le a phuih nih hin zeitin ka sual zeitin ka palh ti an hngal lo i ram a dawmi san a pimi ka tetchen tuk a tha tik hna Bawipa nangmah tu nih va ngai thiam ko hna, va ngai thiam hna law cu na ngaihthiamnak hna amah zong an lung na thlen i an lung an ṭhumhmi si ti Kawlram mipi ca daihnak remnak dawtnak tu an ser i a sungkhatnak ah tiang ka pa nangmah lungthin rian ṭuan ko. Kawlram ti hi si tikah hin cozah than hna cunglei upa mifim hna nih a van dirh tikah hin zong i ṭha te kan dirhpiak i hmailei hmailei deuh ahcun kan Kawlram cu unau hna van thlen in Kawlram cu a thar tein a van ser ṭhan i ram thar a can bantuk a can a can khawhnak hnga le Kawlram cu a nuam tukmi a ṭhangcho tuk cangmi ram a can khawhnak kha thaw kan chuahpiak ko. Cu bantuk ka pa santa pimi lawng si loin thlacamtu vialte hna zong ning tiang ah thla hnih chung kha ruaṭam tahal in biakinn chungah siseh a lenglei siseh bubu in siseh santapinak siseh chungkhar siseh mah pumpak caah siseh Bawipa thlacam cuahmah ko thlacam cuahmah ko. Bawipa a mithi tlaknak a ṭah ai nak hram vialte na kan hong kan theihpiak ko law si tu chan a piahnak ka tim innak vialte ka thi ka dawmi vialte Bawipa nangmah tu nih ka theihpiak cang law rauhhlan hrimhrim hna zong daihnak remnak dawtnak kan Kawlram cu si khuacang nak kai tiangin na sin thla ka cam. Bawipa ka lawm tuk hringhran. Tuzing caan ah na sin i tuzing ah nangmah thangṭhatnak caan ning le thawhṭhan zing a sunglawi tukmi nih Bawipa a pum vialte an cung kan i lawm tuk. Tuzing thawngṭha a kan chimtu zong pastor satuang hna zong a hmurka lungthin thlo chuahpiak law ngaitu vialte nih kan ca ṭhathnem hlawhnak te kan ngeih khawhnak kan thlaw kan chuahpiak law tu chun ka ca hmannak vialte hi na sunparnak le na lianhngannak si hram ko seh tiin ka Bawipa Jesuh Khrih lunglawm te thla ka cam ka Pa Pathian. Amen. Kai lawm. Tuzan lei a thawhṭhan ni siseh, kan Khrihfabu kum 12 a tlin birthday chun ah a rak chuak khomi fanu fapa nan dihlak cungah lunglawmhnak kan nei i rak chuak khomi nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. I tu chun caan hi lunglawmhnak caan taktak a si. Nikum in an chim lengmang bantukin Covid a si i nikum thawhṭhan chat birthday kan hmang kho hna lo i tukum cu sunglawi taktak in a kan hmantertu kan biakmi kan Pathian min thangṭha si ko seh. I atu nai ah kan chairman nih thawng a thanh dih ko cang nain hika tuzan lei ah a rak i pum khomi kan member lamhlat deuh i a rami susi tuahmi kan member zaangfahnak tein nan umnak tein van kan dirpiak ta hna u law kan i dong ve hna lai ti kha van chim ta ka duhmi si. Zaangfah tein van kan dirpiak ve ta u. Lamhlat deuh in a rami si. Hika Sansan te chung, Jason te chung, Samuel te chung siseh, ca dang in teh nan um ti maw? David nu te si kan i lawm taktak. Anmah caah thawhṭhan ni sunglawi tein na kan hmanpi caah kan i lawm. Zapei bek nam van dong ve hna usih. Covid a si i kum khat chung kai pum kho bak ve ti lo tu hi ka voi khatnak a si timi dir ve usih ṭha hnga maw? Si. Tuchun hi lunglawmh awk taktak si. Biakinn khat taktak tein nan rak ra kho hna i kan i lawm tuk ti kha van langhter ta ka duhmi si. I a kan kahpiak dek mu. Bible ca kan rel dingmi kan ṭhutnak a sau pah cang caah khan zaangfahnak tein kan dihlak in van dir hna usih law Bible ca caang kai thimmi kan dihlak in van rel hna usih tiah Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Tuzan lei Bible cacang kai thimmi hi a tam pah i hika ah kannih tu cun kan hmu lo i a hnulei khi a um lo caah a dir in rak kan dirpiak ve ko law kan dihlak in rel hna usih. Hika Luka thawngṭha le cun Korin kha kan rel hna lai. Rel hna usih. Luka thawngṭha dal 20 le dal linak. Zarhkhat ni hmasa bik fingrei cat ah khin an i timh ciami zihmui he thlan ah cun an va kal. Cun thlankhar lung a rak i thawn kha an hmuh. Sihmanhsehlaw an va luh tikah ruak cu a um lo. Cu bia cu keimah nih ka hmuh i nan sinah a biapi bik in kan chimhmi hna kha a si. Cathiang chim ningin Khrih cu kan sualnak caah a thi, vui a si i Cathiang ningin nithumnak ah thawhter a si. Sifas sinah a lang, cun hnuah 12 hna sinah aa lang. Khrih thawhter lo a si ahcun nan zumhnak cu santlai lo a si hnga i nan sualnak chungah nan um kho rih hnga. Kan relmi Cathiang Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Ṭu hna u sih. Thla kan cam ta lai. A kan dawtu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian, kum 2021 na thawh ṭhan ni siseh, hi ECBC Khrihfabu kum 12 a chuah camtuak sunglawi tein don khawhnak caan ṭha caan sunglawi kan hmuh caah kan i lawm i na min kan i thangṭhat ko. Maw Bawipa, tuchun caan ah hi kan senior pastor zong maw Bawipa sizung ah ngandam deuh in khua a sa ti thawng kan thei i sibawi te siamah te an zohkhenhnak zungah nangmah nih a thar in thlaw chuah law a rauh hlan hrimhrim ah hika maw Bawipa na thawh ṭhan ni zong a hmang khomi na salpa si khawh ve nak hnga a caah thla kan campiak. Tuzan lei caan ah maw Bawipa kan member a hme bik ah lian bik tiang lamhlat in siseh lam naih in na thawh ṭhan kan hmannak ah siseh. Hi kum 12 Chatbat Day kan hmannak ah hi vial minung na kan pumh caah kan i lawm i maw Bawipa hmailei zong hi bantuk tein nangmah hmai ah a phan in nangmah an thangṭhat kho zungzalmi kan si khawh nakhnga kan nunnak lam kan hruai zungzal ko tiin thla kan cam. Tuchun caan ah maw Bawipa kei na salpa zong na bia phuang dingin hika ka dir cang. Na thiang thlarau thiang ka thuam ṭhan law ka hmurka ka lei ka dang maw Bawipa ka hmang law mipi caah maw Bawipa santlaimi na bia a sunglawimi kan chim kan rel khawh nakhnga le a ngaitu kan dihlak nih fiannak kan neih khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak ko tiin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hi tuzan lei caan ah hika kan Khrihfabu hi kum 12 Pathian nih lam a kan hruai i tuchun hi thawhṭhan lawng si loin Chatbat Day a si. A sunglawi taktakmi si minung tampi nan rak chuak kho. Hi kan Khrihfabu hi kum 12 te lawng a si. Pathian thluachuahnak kan donmi hi atu kan biakinn zeitluk in dah a hei dawh i a kan hmuhpiakmi kan member a si lomi sia siamah te nih a kan fakpiak tuk ning hi Laimi kan Laimi Kawlram i a rami misifak a simi hna nih hi bantuk biakinn a sa khomi hi nanmah lawng nan si ko lai ti hi a kan fak ṭheo. Cucu Pathian thawng a si. Hi kan biakinn lawng si loin hika center a luh hmanh kan lut rih lo. A thar taktak mi Pathian nih thlaw a kan chuah. Cucu kum 12 minung te nih minung sinak an van ruah a si ahcun kan fale kum 12 khei tuak hna u law tang sarih a kai hrawnghrang si. Tang riat a si le tang riat a si hnga. Zei bantuk dah a si hnga ti ahcun ningzah a theih lio te, rian fial a ngeih lo lio te, chim a har lio te khi si hnga. Hi hika Khrihfabu chungah a ummi ECBC Khrihfabu zong hi kan fale he van tuak tan ahcun kan Khrihfabu hi chimh kan ngeih lo saling si ve men hnga. Cucu taksa in kan ṭhannak kha van chim ka duh i cu vialte cu Pathian nih thlaw a kan chuah i hi ai thawkka tein tuchun caan tiang kum 12 tiang Pathian nih lam a hruai. Pathian nih member 901 dengmang thlaw a kan chuah i hika cu chungah cun minung kan si ve bantukin zungzal a nung ding kan si lo caah a kan kaltakmi minung zong an um ve. Sihmanhsehlaw hika a nung rihmi hna nih Khrihfabu te kan hngah i hi Khrihfabu hi ṭhangcho seh tiah nifatin in zarh fatin in kumkhat hnu kumkhat in kar kan hlanpi i hika kan hruaitu upa hna si hna seh, nu upa hna, mino upa hna, department kip in nan rianṭuannak cio ah Pathian nih an umpi hna i kum 12 chung bak Pathian nih lam a kan hruai. Pathian min thang ṭha si ko seh. Cu chungah cun kan Khrihfabu in ram chungah siseh, ramleng ah siseh mission rian kau taktak in kan ṭuan i hi kan za kan zo ve ko. A phunphun in kum 12 minung te si ko hmanh sehlaw hi vawlei cung huappi in hi Khrihfabu hi a cawlcang i rian a ṭuan ve ko ti kha hika ah van langhter ka duhmi si. I international level in Bawm ram ah Bangladesh ah mission rian a ṭuan i tipil tampi an ing cang. A milu zat cu kan van chim hna lai lo. Bawm ram ah rian a ṭuan ve hi Khrihfabu a ṭhancho khawh nakhnga Pathian ram kauhnak ding caah kum 12 minung te si ko nain a rian a ṭuan. Kan Kawlram ah tukum ah pandemic si ko nain missionary thar inn hmun lo hi Khrihfabu nih a zalh i mission rianṭuantu innchungkhar a chiah ṭhan i kan nubu nih siseh missionary rian an ṭuannak ah hlawhtling taktak in kum 12 si ko nain rian a ṭuan ti kha van langhter ka duh. Cu lawng si loin ICBM he rian a ṭuan i Mindat Myone ah missionary pahnih an chiah hna i cu cu Khrih thawngṭha an chimnak ah Pathian nih an hmurka an lei in dang hman hna i thlarau tlau tam ial an tlaih cang. Cuticun hi Khrihfabu hi a kum 12 si ko hmanh sehlaw rian tampi a ṭuan. Tuzan lei ah a rak chuak khomi zumtu unau zumtu hna nanmah thlacamnak le nanmah thil ti khawhnak kum 12 te si ko nain hi vawlei cungah ai samhmi Khrihfabu si. Pathian ram kauhnak ah rian a ṭuan vemi si ti kha hika in birthday ah van chim ka duhmi si. I atu ah hin kum 12 te cu sinain zumtu hna nih kanmah Laimi hna nih hika ram i a ummi Mirang zong nih fuhpanh dingmi Khrihfabu ah ai cang ve. Cucu kanmah kan i uanthlarnak si loin Pathian thawng a si, hruaitu hna nan thawng a si ti kha hika ah a birthday kong te kha van chim ta ka duhmi si. Hi kum 12 ah cutluk in Khrihfabu kar nan hlanpi i Khrihfabu nan ṭhawnter i thazaang nan pekmi hi hmailei zongah hi bantuk tein ṭhawng chin in cak chin in hmailei ah fong hna u sih law cu hmai kan fon khawhnak ding ahcun kan hrampi hi ahodah a si ding si ti ahcun kan biakmi Jesuh Khrih hi siseh tiah van aupi ka duhmi si. Cu kan hrampi a simi Jesuh Khrih hi tuchun caan ah a thawhṭhan ni a sunglawi taktakmi a thawhṭhan ni si. Cu Jesuh Khrih ahcun hi Khrihfabu hi a hram bunh sehlaw Kawl holh van hlan ahcun a yitoh mit kan ti lai cu a hrampi taktak kha a nun khawhnak ding le a corh khawhnak ding ahcun Jesuh Khrih kha a hram bunh sehlaw hi kum 12 te hmanh ah hi tluk i rian a ṭuan a si ahcun hi tluk i Pathian thangṭhatnak ah Pathian sunparnak ah kar a hlan a si ahcun a hram thuk deuhdeuh in Jesuh Khrih ah a bunh i atu hmanh ah international in a nge a zammi cu a nge a zammi cu a thei a tlai khawh chinchin nak hnga le a par chinchin khawh nakhnga hi nangmah le keimah thlacamnak Pathian thangṭhatnak thazaang kan chuah hau ti kha tuchun caan ah van langhter ka duhmi si. Cucaah cun kan hrampi hi tuchun a tho ṭhanmi, tuchun i a nungmi Jesuh Khrih ah hin kan hram bunh ko hna u sih ti kha a pakhatnak ah van langhter ka duhmi si. Hi tuchun i thawhṭhan ni ah Khrihfabu dawtnak thawng le hika hruaitu hna nanmah thawngin kum thong hnih le kum 19 ah khan kan nu he Israel ah cun kan va kal ve i Jesuh Khrih a tlonlennak tuchun i thlan in in a thawhnak pawl kha kan va zoh ve tikah cun a thinlung hi phundang pi khi si. Hi Khrihfabu hna zong atu ah American citizen a simi tampi nan um hna i khua caan a van ṭhat a si ahcun ni ni khat khat ahcun atu i kan biak cuahmahmi kan thangṭhat cuahmahmi Jesuh Khrih a tlonlennak zawn te hi a kal kal kho cio si la ti hi Khrihfabu zong nih saduh kan that i va hmuh taktak va lamh taktak cu thinlung khi ai dang ko. Kan zumh kan ti ko nain kan rel ko nain kan va hmuh taktak ahcun thinlung ai dang i i lawmh ning khi ai dang. I cu ahcun nai i kan khualian a simi Reverend Tial Lian nih khan tuchun caan i thlan i a thawh ṭhannak a thlan lung ai thawnnak zawn ah khan Siaṭial Lian nih khan misur hang a kan pek i Bawipa zanriah a kan pek i cuka ah cun pastor deuh le pastor chungkhar hna kan si. A mitthli tla lomi an um lo. Ziah ti ahcun aw hi tluk in maw a rak sunlawi ti khi an thinlung in an ruah cio tikah cun mitthli tla lo an um lo. Cucaah cun hika Khrihfabu hna zong khuacaan a ṭhat i thlacam cio hna usih law kal kho cio dingin kan van sawm ve hna ti kha van langhter ta ka duhmi si. I tuchun caan ah hika i ka ṭial bantuk khan zumtu hna caah a herh tukmi thawhṭhan nun ti hi tuni ah tawi taktak in van chim ka duh i cu thawhṭhan a si hlan ah cun kan theih lengmangmi Good Friday ah kan hmanmi atu zing caan zongah thawhṭhan zing pumh ah kan hmanmi chim lo awk a ṭha lo, chim kem lo awk a ṭha lo. Cucu zeidah a si ti ahcun Jesuh Khrih a thawh hlan, a thih hlan, rawi a si hlan ah, rawi a si lio ah hi Kolkata i a kal lainak hi Jesuh Khrih bia pasarih hi van chim kem lo awk a ṭha lo. Kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih hi minung ah zakhat ah zakhat minung a si. Zakhat ah zakhat Pathian a si. Cu Pathian zong a si, minung zong a si. Minung a sinak in cung Pathian nih, Pa Pathian nih hi vawlei ah kan caah khamhtu dingah a rak thlah tikah minung taksa in hrin a van si ve tikah Pathian nawl zulh kha a duh ṭung. Sihmanhsehlaw minung taksa sinak in ai harh taktak vemi a si. Cu nang le kei caah ai harh taktakmi bia pasarih cu hi vailam cungah a chimtakmi te kha tlawmpal van langhter ta ka duhmi si. Cucu Jesuh Khrih a tem hnga dingmi, Jesuh Khrih a tem in dingmi vialte hi nangmah le keimah kan tem in dingmi caah hin kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih nih hin a in dih i nang le kei in tuar hau ti loin nang le kei nih tem tuar hau ti loin tuchun caan ah hin cu a tem inmi cu Jesuh Khrih cu nang le kei nih a olnak zawng in kan zoh a si ahcun van zumh te khi si ko. Jesuh Khrih kha a ka caah ka sualnak vialte a ka inpiaktu si, keimah sualnak kha a ka lakpiaktu si ti kha nang le kei nih kan zumh te kha cucu a herh bikmi cu a si ko. Cu Jesuh Khrih i a temhinnak ah cun bia a hmasa i a chimmi ah cun hika Luka thawngṭha dal 20 le dal thumnak 34 ah ka pa ngaithiam hna zei an tuah an hngal lo. Tuchun caan ah nang le kei a biakinn thiang ah kan rak phan. Amah thah dingah a timtuahmi vialte, a hruaitu vialte kha amah thattu dingah hruai cuahmah ko hna hmanh sehlaw kan biakmi kan Pathian nih cun ka pa zei an tuah an hngal lo, ngaithiam hna. Tuchun caan ah hin kan biakmi kan Pathian caah nang zeidah na tuah ve? A caah ṭhathnemnak maw na tuah i a caah ṭhatlonak dah na tuah i van i ruat ve hna u sih law. Kan biakmi kan Pathian nih amah that cuahmah dingin a hruaitu hna, sual a puhtu hna kha Jesuh Khrih nih cun a timi cu ka pa zei an tuah an hngal lo, rak ngaithiam hna. Ngaihthiam nun dakaw a kan cawnpiak cu. Pathian a si ti kha hngal loin Jesuh Khrih hi Pathian a si, minung cu a si ve i Pathian zakhat ah zakhat a si, Pathian fa a si ti kha an hngal lo i an i hngalhter ko na an an hngalh bantuk a si ko nain an i fian lo tikah cun bianek nek in an hal. Judah siangpahrang cu na si taktak maw? Cun hi biakinn pi hi ka ṭheh lai i nithum hnu ah ka sak dih ṭhan lai na ti ti bantukin bianeknek in an ti. Cucu ka chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun Jesuh Khrih hi Pathian Fapa a si. Cu Pathian Fapa a sinak cu nang le kei nih hin tuchun caan ah hin kan hngal taktak maw? A hngal taktak lomi an si caah an hrem cuahmah caah an kalpi cuahmah caah Jesuh Khrih nih ka Pa zei an tuah an, an hngalh lo rak ngaithiam hna timi si. Tuchun caan ah nang le kei kan biakmi kan Pathian nih hin ngaihthiam dingmi kan si. Zei kan tuah hi kan hngal lo. Zei tuah a hngal lomi minung kan si. Cucu tuchun caan ah thar in van ruat ṭhan hna u sih. A pahnihnak ah ka nu khaka ah khan na fapa a um khah tiah Johan thawngṭha a ti. Chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun Jesuh Khrih kaa chungin a chuakmi a hmur in a paumi cu khaka ah ka nu na fapa um. A fapa a van hlammi a nu a van hlam i a nu dawtnak a van hlam i a nu zohkhenhtu a nau Johan kha a pawngte i a dir kha a um a hmuh caah ka nu khaka ah na fapa um minung taksa in hihi a chimmi si thlarau in a chimmi si lo taksa i zohkhenhnak kha a chim duhmi si A pathumnak ah ka pa ka thlarau cu na sinah ka chiah tiah a ti. A lungre thei tuk, a harsa tuk, temtuarnak vialte a in. Cu lio caan ah cun ka pa ka thlarau cu na sinah ka chiah. I zei bantuk thlarau dah a si? Pathian a sinak, zeizong vialte tuah khotu Pathian a sinak, a liannganmi Pathian, minung chungah a ummi Pathian kha Pathian sinah a ap tikah cun tuchun caan ah nang le kei kan chung i a ummi Pathian thlarau Pathian nih a kan ser duh chanmi thlarau kha amah lila nih taksa sinak in ka pa ka thlarau cu na sinah ka chiah tiah hika ah a kam a paumi si. I tuchun caan ah nang le kei nih teh kan nunnak ah kan thlarau Pathian nih a kan pekmi thlarau hi hi kan biakmi Pathian sinah hin nang le kei a chia khomi a ap khomi kan si ve maw? Tuchun caan ah cu kan thlarau cu Pathian he ai ton khawh nakhnga ai peh khawh nakhnga hi Pathian sinah hin nang le kei kan thlarau hi Pathian kan pek ve a hau. A palinak ah Jesuh nih cun mah hihi kan chimh hitihin tuni ah paradis ah keimah sinah na um lai. Kha kong kha a sau ngai i van chim loin hika ah ka chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun tuni ah keimah he paradis ah kan i tong lai. A thih lai kha a hngalh tikah misual a si cuahmahmi vailam cung i an tah vemi sualnak ruangah an tah vemi kha a nunnak ah ngaichihnak aw anih cu Pathian pei si cu Pathian fapa pei si cu ti kha a van hngalh le cangka tein a sual ai hmuh le cangka in Jesuh Khrih nih a hmuhmi cu zeidah a si ti ahcun atu kan chimmi a thlarau kha a hmuh tikah tuni ah paradis ah keimah he kan um ṭi lai timi si. Tuchun caan ah teh nang le kei Pathian thlarau a ngei vemi na si maw? Cun kan sualnak ai ngaichih ve i Pathian a fuh panh vemi kan si maw? Cuti kan si ahcun tuchun caan ah hin Jesuh bia a simi tuchun caan ah paradis ah keimah he kan um lai a timi hi tuchun caan hi nang le kei caah paradis ah Pathian he kan um caan Pathian he kan um ni si ve hi Pathian nih a kan duhpiakmi si. Cucu Pathian nih a kan duhpiakmi Pathian nih a duh bikmi cu a si. A panganak ah Eli, Eli, Lama sabachthani, ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka kaltak? Minung sinak ah thih a ṭih tuk tikah a tuar kho ve lo i a thlahtu pa Pathian sinah a timi cu ka Pathian, ka Pathian, zeicaah dah na ka kaltak? Kan Baibal caah hin Jesuh Khrih nih bia a chim ah ai biataknak a herh a zici important thing tiah a chim caan paoh ah hin voi hnih a nolh ti si. Cucaah cun hika ah hin a ṭih tuk palia, a ngaihchia tuk palia caah ka pa, ka pa voikhat lawng hmanh ai relh lo. Cucaah cun ka pa, ka pa zeicahdah na ka kaltak tiah Matthai thawngṭha kan hmuh. Pathian nih a kaltakmi a si lo. Tuchun caan ah hin zumtu unau hawidawt a caan ahcun harsatnak kan tong lai, lungretheihnak kan tong lai, zawtnak fahnak kan ton lio caan ah hin Pathian nih a kan kaltak taktak lo dakaw. A caan ahcun ah zei ruangah dah cu kum ahcun cucun kan kan harsa, cu kum ahcun kan nih chung hi kan zaw, cu kum ahcun ngaihchiatnak kan tong tiah kan ti tawn men hnga. Cu lio caan ah Jesuh Khrih hika i a chimmi bantuk tein hi Jesuh Khrih nih a chim duh taktaknak cu hi taksa sinak hin a chimmi si. Taksa kan si ahcun kan ti ve men hnga. Thlarau in si loin kan taksa sinak in cun ka, ka Pathian, ka Pathian zeicahdah na ka kaltak? Zeicahdah harsatnak na ka tonter? Zeicahdah zawtnak fahnak na ka tonter ti hi kan ti men hnga. Asinain Pathian caah cun hika nang le kei caah cun khamhnak kan hmuhnak ding caah Jesuh Khrih hi rak thi hlah sehlaw, tho ṭhan hlah sehlaw, zumtu hna atu nai i Baibal ca kan relmi kan zumhnak hi pakpalawng a si hnga ti kha kan hmuh. Donghnak lei ah kan chim te lai. A paruknak ah ka ti a hal a ti i taksa sinak in a chimmi si. Minung sinak i a chimmi si. A donghnak ah ai lim cang tiah Johan Thawngṭha dal 19 sawmthumnak ah it is finished a ti i a nunnak kha a liam i hi a taksa sinak kha a thi i movie ah kan zohmi God is not dead tiah kan hmuh. Movie an i zaih. Scholar tampi nih argument tampi an neihmi, an chim lengmangmi, an rel lengmangmi cu zeidah a si ti ahcun kan biakmi kan Pathian hi Jesuh Khrih hi a luancia ning a ni ah khan vawlei taksa sinak in a thi. Asinain God is not dead. Pathian cu a thi kho lomi, a nungmi Pathian a si. Hallelujah. Tuchun caan ah nangmah le keimah caah a thi kho lomi Pathian a si. Ai hngilh bal lomi Pathian a si. A ngu bal lomi Pathian a si ti kha tuchun caan ah van langhter ka duhmi si. A caan ahcun kan Pathian hi kan thihter tawn i a caan ahcun kan Pathian hi kan thihter. Zei ruangah dah Pathian hi a liannganmi Pathian a si? Sovereign God tiah kan ti, powerful God kan ti. Zei ruangah dah a thih tiah kan ti men hnga? Hi vawlei cungah hin biaknak phunphun a um i cu biaknak ah cun a sunglawi tukmi a nungmi Pathian a biami cu nangmah le keimah kan si. A nungmi Pathian a biami, a kan tlanh khotu Pathian a biami hi nangmah le keimah zumtu hi kan si. Biaknak a phunphun a um i a dang cu va la loin kan kaltakmi kan Kawlram i biaknak kha tahchunhnak ah van la ning law kan Kawlram biaknak cu zeidah a si tiah cun Buddhist a si. Buddhist a si i ka chim pah lengmang nan theih men lai. Gautama cu ngaihchiatnak, lungretheihnak, mitthli tlaknak, Bhutan ram ah Nepal ah kanmah zong kan ton lengmang mi ruak kan thlahmi ruak thlah i a kalmi a kal cuahmahmi atu kan Kawlram ah thih le lohnak i kahnak a um tikah cu tupi kan zohmi cu zeidah a si ti ahcun ngaihchiatnak mitthli tlaknak mithi ruak a um tikah an ngaih a chia i he tiah an ṭap. Khati ruak an i thlah kha Kodama nih a hmuh tikah zei ruangah dah hihi an ṭah hnga? An ngaihchiat hnga? Hi ngaihchiatnak lungretheihnak mitthli tlaknak hi zeitindah kan khamh khawh hnga tiah a kal riangmang i thingkung a lianpi tangah ṭaya a cinh. Pathian a kawl. Cu Pathian a kawl i cu Pathian a kawl a kawl a kawl i tiding lo rawl ei loin Pathian a kawl i cu a kawlnak ah cun enlightenment timi a hmuh le cangka in cucu Buddhist tiah ti a si. Cu Buddhist in cun atu Buddhist Bodah Bata pawl nih cu Kodama cu Pathian a si tiah an ti i sinmit tein sakpiak i he tiah an biak i cu Kodama miasua phia kan ti lai cu cu zeitindah Pathian a bia Pathian a kawl ve ko nain amah nih a timi cu amah hi Pathian tluk ah an ruah ko nain Kawl anmah cauk ah a ummi cu Wat Pyuta an ti. Voksa a ei ruangah a thi tiah ca an ṭial. Voksa a ei a thi i atu tiang a tho ṭhan ti lo. A thi thai anih cu. Kha Buddhist kha ka nam nih duh ruangah si lo. Upama ka chimmi si. A thi i a tho ṭhan ti lo. Asinain tuchun caan ah nang le kei kan biakmi Jesuh Khrih cu a luancia ning a ni ah khan Judah mi hna nih, zumlotu hna nih, Farasi hna nih nangmah le keimah tlanh dingah Pathian nih cung i a ummi Pathian nih a rak thlah i nangmah le keimah a kan dawt tuk ruangah Judah mi hna Pathian i a planning ah Pathian i a simanking ah Jesuh Khrih hi a thihnak minung taksa sinak in a thi i cu a thihnak in cun a taktak kan zoh tikah theology in kan zoh tikah minung mithmuh in kan zoh tikah zumhnak in kan zoh tikah kan biakmi Jesuh Khrih cu ningani ah vailam cungah a thi tiah vailam an tah i an vui. Si ko hmanh sehla tuzing arkhuang te ah kan nule nih thangṭhatnak nan tuahmi atu nai i kan relmi Baibal cacang te ah khan kan van zoh a si ahcun Tunai Baibal ca kan relmi Luke thawngṭha dal 24 relnak pakhat in pathumnak ah zarhkhat ni hmasa bik fingrei cat ah khin an i damh ciami zihmui he thlan ah cun an va kal. Cun thlankhaar lung a rak i on kha an hmuh. Sihmanhsehlaw an vang luh tikah cun ruak cu a um ti lo. Kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih thlan i an vuimi kha tuchun caan ah a tho ṭhan cang i nang le kei caah a nung tiah hla zongah kan sak. Hallelujah. A nungmi Pathian dakaw tuchun caan hi a biami kan si cu. Nung hlah sehlaw thlan ah khan um peng ko seh. Nu rual nih khan thlan an va veh ah khan zihmui an i kenmi kha va thuh ding ah va kal hna sehlaw va hmu ṭhiamṭhiam hna sehlaw nang le kei kan zumhmi nang le kei kan biakmi hi pakpalawng dakaw a si lai cu. I ka chim ṭheo. kan cathiang a nunnak cu zeidah a si ti ahcun kan biakmi kan Pathian hi a thih tikah a thawh ṭhan tikah a neihmi thilri hi hika ah a chia ta lo. A dihlak in ai kaipi i van ah van sunparnak ah ai kaipi. Ka van nolh ṭhan lai Buddhist cu Mandalay kan um lio ah Buddhist cu a thih tikah a thimi si tikah suiro an ti i a ha te hi Tiluk ram in an van pinh ciammam i an van ratpi Mandalay kan um lio ah motor nganpi in thlalang chungpi ah an chia i motor in cu an mong i cu Buddhist i Gautama i a suiro cu lam kip ah khan an kun i an biak. Asinain kannih kan biakmi kan Pathian cu zeihmanh a chia lo. A thi i a tho ṭhanmi si caah a chia lo. Cucu nang le kei nih minung hna nih hin kan biakmi kan Pathian hi a chiahtakmi zeital khi um sehlaw nang le kei nih hin kan biak ve men hnga. Cucaah cun a chia lo. Zumhnak bakin kan hmuh i zumhnak bakin kan biak kha Pathian nih a kan duhmi a si ti kha hika van langhter ta ka duhmi si. Nurual nih thlan ah an va kal i zihmui thuk ding an i timhtuahmi kha thuk awk a um ti lo. A tho diam cang, a nung diam cang. Cucu tuchun caan ah hin nang le kei kan zumhmi, kan biakmi a si ti kha van langhter ka duhmi si. Hi Korin kuat khatnak dal 15 relnak 17nak te ah Khrih thawhter lo a si ahcun nan zumhnak cu santlai lo a si hnga i nan sualnak chungah nan um ko rih hnga. Tuchun caan ah kan biakmi kan thangṭhatmi Jesuh Khrih hi thlan in a tho ṭhan i cu a tho ṭhanmi cu tho ṭhan hlah sehlaw um sehlaw kan zumhmi kan biak cuahmahmi kan ṭanh cuahmahmi hi santlai lo a si hnga tiah Paul nih a ti. Nan sualnak sualnak chungah nan um rih ko hnga ti kha a chim duhmi si. Tuchun caan ah hin cu a nungmi Pathian cu a zumtu paoh a zummi paoh cu sualnak chungin kan luat tinak si. Hallelujah. Nang le kei hi a tho ṭhanmi Jesuh Khrih dakaw a zummi kan si cu. Cucaah cun hika ka van langhter duhmi cu zeidah a si ti ahcun thawhṭhan hi zum zum ko hna u sih. Mizapi nih scholar zong nih an chim ṭheumi cu Jesuh Khrih hi Judah pawl zong nih Jesuh Khrih ka tho ṭhan lai a timi hi zumh awk a si hnga maw? A ruak hi an fir tiah a timi zong an um. Sihmanhsehlaw atu nai ka van chim bantuk khan Jesuh Khrih cu a tak pumpi in thihnak nih a tei lomi, thihnak in a nung ṭhanmi, thihnak nih a tei lomi Pathian a si ti kha hika ah Mark thawngṭha nih a langhtermi si. Mark thawngṭha dal 16 16nak ah zum ko hna usih a thawhṭhannak believe in the resurrection tiah a ti i zum ko hna usih. Nang le kei doubt zeihmanh um awk a um lo. A nungmi Pathian a si ko, a tho ṭhan hrimhrim ko ti hi tuchun caan ah hin van langhter ka duhmi si. Cu a tho ṭhanmi cu zeitindah kan theih khawh ti ahcun atu nai kan relmi ah khan Cathiang chungah a chimmi cu anih sinah ai langh, zultu hna sinah ai langh, a thawh hnuah cu a thaw i mi sin i ai langhmi ah cun nangmah le keimah bantuk te si. Thomas nih cun a timi cu nangmah le keimah bantukin a zum ve lo i Jesuh Khrih khoi na kut na ke ka piah tuah tiah a ti. Jesuh Khrih nih khan a kut a ke piah tikah thir an khenhnak, a ke thing an thir an khenhnak, a hma a hmuh tikah Thomas nih cun a zumh i a timi cu Jesuh Khrih nih a timi cu nang nih cun na ka hmuh caah na ka zumh. Asinain na hnu i a rami a ka hmu lomi vialte nih an ka zumh a si ahcun Cu an zumhnak cu a let hnih zumhnak a si lai ti hallelujah. Tuchun caan ah Jesuh Khrih kha nang le kei nih kan mit in kan hmu lo, kan kut in kan tawng lo nain cute cu zum ko hna u sih. Cu kan zumh a si ahcun hi Thomas nak zumhnak thawng deuh kan si lai. A sang deuh kan si ti kha van langhter ta ka duhmi si. Cu ve bantukin Jesuh Khrih cu thihnak in a tho ṭhan i cu thihnak a thawh ṭhannak ah cun thil phunthum tein van hal ka duhmi si. Cucu minu zeidah na, na ṭah tiah an hal i nu rual hna kha thlan ah an kal tikah nu hna thlan an kal tikah mithi an um tikah cun ngaihchiatnak lungretheihnak a si. Sihmanhsehlaw cu ngaihchiatnak lungretheihnak in cun Jesuh Khrih a thawhnak nih nang le kei lawmhnak a kan pek, hnangamnak a kan pek i ṭahnak in mitthli tlaknak in lunglawmhnak a kan petu cu kan biakmi kan Pathian a si ti kha tuchun caan ah pakhatnak ah van langhter ka duh. Cun a pahnihnak an hal ṭhanmi cu kan hal dingmi cu zeidah na kawl tiah an ti. Tuchun caan ah nang le kei nih teh kan biakmi kan Pathian hi zeitindah kan kawl ning a si? Zeidah na kawl, zeidah kan kawl cio? Tuchun caan ah hin atu nai ka langhter cang. Biaknak a phunphun a um i cu biaknak a phunphun nih cun hi Pathian hi kawl cio a si. Cu Pathian a kawl cio a simi nih cun nang le kei nih hin tuchun caan ah a nungmi Pathian hi dakaw kan kawlmi a si cu. Thihnak nih a tei lomi a nungmi Pathian hi a kawlmi kan si ti kha tuzan lei ah hin van langhter ka duhmi si. Na kawlmi a hmaan ko, na zumhmi a hmaan ko, zumhnak dang kan neih ding a si lo. Kan zumhmi kan Pathian hi a hmaanmi Pathian a si ko, a dikmi Pathian a si ko, a nung ṭhanmi, a tho ṭhanmi Pathian a si ko ti kha hika ah van langhter ka duhmi si. Hi cu ve bantukin hika Mirang ah Will you fall before Jesus as a living Lord? Cucaah hika ah nang le kei a nungmi Bawipa hmai ah hin na kun kho taktak lai maw? Biahalnak a si. Cucu a nungmi Pathian hmai ah hin nang le kei kan kun kho taktak ma? Thinlung kekkuai taktak in, ngaihchiatnak in Pathian fuhpanh hi kan thinlung nih hin a duh taktakmi a si maw ti hi hal lo awk a ṭha lomi si. Cucaah cun hika ah Cathiang nih a timi cu cucaah hnamhnawh ngai in thlan khan an kir, an thin a phang pah, An i lawm pah. Jesuh nih duak tiah a vun ton hna i nan sinah daihnak um ko seh. An hun zuan hnawh i a ke an tlaih i an biak. Tuchun caan ah na kawlmi, na ṭah hnawhmi, na kawlmi hmai ah hin nang le kei hika minu hna nih thinphang ngai in an kawlmi ah Jesuh Khrih nih a van ton taktak tik hna ahcun aw Jesuh Khrih a si a nung ṭhanmi Pathian a si ti an van theih tikah cun an ka hram ah an i tlaih i an biak. Tuchun caan ah nang le kei hika i kan ratmi hi a nungmi Pathian, a dikmi Pathian, zeizong vialte tuah khotu, a kan khamh khotu Pathian hi nang a kehram ah kun in na bia kho ve taktak lai maw? Hi a nung ko dakaw, ṭhawnnak a kan pe khotu si, ṭhatnak a kan pe khotu si, thluachuahnak a kan pe khotu si, Pathian vialte hna lakah Pathian a simi hi tuchun caan ah hin nang le kei kan biakmi a si ko, kan kawlmi a si ko, a nungmi si ko, ai hngilh bal lomi Pathian a si, a ngu bal lomi Pathian a si ti kha tuchun caan ah hi thawhṭhan thawngṭha kan i hrawmmi hi kan dihlak caah Pathian nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuchun caan kan hmannak cung siseh tang siseh caan ngeitu caan hmangtu nan zate nan cungah kan lung ai lawm. Atu hi kan rawl tlamtling in a phanh rih lo caah kan pum dih tikah khan ahohmanh chuak lo tein kan ṭhutnak cio ah kan ṭhu lai i kan nu le hna kan mino hna solo hna kan van sawm hna lai i solo hna kan van sakter hna lai. A caan a zat tikah rawlca thlacamtu kan van auh lai i thlan kan campiak lai i cuticun rawl einak lei ah kan chuak te hna lai.